Prem Review presenting Snowpiercer. Snowpiercer hairiba movie sina aikhoidu ningliba si P3B si ice loina on khibadagi P3B si leramba mui sing si ice loina on duna sikhi aduga mui kharabudi Snowpiercer hairiba train asida tongduna train asina P3B si koiduna dum hingdu lerami amuksu hairiba train asida lairaba amadi ina kaira khunba sing si tongan khaidoktuna purami adubu train asida tongkhi mui sing si punsi chupagi oina hingkhibra natraga hingdabra haibasi wari si yangminara khangminarasi Snowpiercer hairiba wari sina horokpada ing sok 2014 gi matam astig haurai matam asida P3B si yamna kana sagalakpadagi P3B si leiriba miyoi sing si amata hingma ngamlamde masina maram obana country humdrama pana punsanduna asaba siu fanabagi Blue 7 haina khangnaba chemical amabu centra ama sinaduna space ta thagatuna hairiba centra asidagi P3B si ingnabagi chemical sing asibu thadaraglami adubu hairiba centra asidi soibidagi yakhiramde masina maram obana P3B si asaba si kohan magi mahutta P3B si loina famjin khirami P3B si famjan basina maram obana P3B gi lemaida leramba sa amadi miyoba sing si ice loin on si khirami adubu hingo miyo kharadi hairiba train sa tongkhatuna lakpu horami hairiba train asing maming asibani Snowpiercer hairiba si adugi sumatakta Snowpiercer hairiba train asi pung kumari leptu bidam thorami amusu hairiba train asina P3B si mapung phana koigi haiba tarbadi sahi ama changlami amuksu hairiba train asigi mapu si atai karam to eramde Wilford hairiba nupa asigi train orami hairiba train asigi manungda miyobane hingbada sangba ising chana thaknabagi amadi train asigi manungda lairaba mamdi lairaba kya amasu tongan thamlami adubu Snowpiercer hairiba train asi saruk ahom tongna khaidoklami train ge aharma saruk asida tongliba miyoi sing asina P3B da khwaidagi paisa pairiba miyoi singi compartment orami hairiba compartment asida ahau ba chana bagidana swimming pool amadi spa kya amasu lerami aduga train asigi ani suba saruk asidana middle class ki haibadi paisa ju jamna paijadaba miyoi kya ama tonglami hairiba miyoi sing asina tawriba sing asidi chana thaknabdi walamde adubu makhoigi maham asidadi nungai raba swimming pool na singba facilities amta fanglamde aduga third class haibadi ahom chumba compartment asida leiriba miyoi sing asidi yamna lairiba miyoi ngata oirami amuksu hairiba miyoi sing asi leiriba si nomagi chara su fajna cha fanglamde madugi sumatakta train asig makok oiriba Wilford hairiba nupa asina third class asi tongliba miyoi sing asi nungsagi mangan phaw ohalamde adubu Wilford hairiba train asigi mapu usina lairiba miyoi sing asibu ngasidagina sai tara tareki mamangdagi protein oiba chocolate ama khitang adum pijarami masina maram oibana third class ta tongliba miyoi sing asi makhoigi punsi asi sidraga loire haina khanbagi khitang tongboirami noma numit aba mu train asida leriba guard sing asina third class ta tongliba lairiba miyoi sing asi marka laklami amusu guard amana miyoi sing asida sum hairami nakhoi sing asi marakta violin khongba hiba kana yawi yauba tarbadi hairiba miyoi duba khoina first class ta puduna mahamadu da violin khongadrubni hairami adudagi hanuba amana maki nupi asigi lona thalaktuna guard asida sum hairami aigi nupi amadi aikhoini si violin khongba hairami adubu guard asina mu hanuba asida sum hairami aina pugadabadi mi amakitani hanuba nang oina chatlse hairami adude hanuba asinu pakum asunu piraklami aina violin khongba chatpa tarbadi aigi nupi asi puduna lakane hairami adubu guard asina yamna sauduna hanuba asida sum hairami aina pamlibadi mi amakitani nangi nupi si puba yaro haiduna hanuba asigi nupi asigi makhut asibu guard asina nekhaiduna hanuba asibudi chingduna wahamasni puduna sakhirami adubu train asigi ahom suba sarukta tongoruba miyoi sing asina hanuba si puduna chakhraiba wahis tabada yamna saunginglami matam asida ahom suba compartment si tongba Curtis kobu nupa mu aikhoidu holei amusu maham asi tongliba miyoi sing asina Curtis asibu makhoigi makok ni haina khanjarami adubu Curtis masamak nadi ai asi makok oiba pamde hairami adugi sumatakta Curtis ki manakta Angus kobu nupa amusu lerami hairibu nupa asi Curtis ki marup oiba tarabasu Curtis nadi maki pominaba manau pani haina khalami masigi matungda Curtis na ahom suba compartment si tongliba yamna ahal oiraba Gelem hairibu nupa asi makta laklami amusu Curtis na Gelem hairibu hanuba sibu makhoigi makok ni haina khanjarami nominaba muk tania kauba nupi amana maki masa asida protein jawba chocolate su pijaba matam astadi
chocolate asigi manungda karigumba posa mo jarami asina maram obna taniana artist asum hairami aigi chana chaga tawriba chocolate duda karigumba tablet ma posa mo jawi haiduna artist ulami adudagi artist na chocolate adugi manung jawi posa asibo hang tuktuna yengma matam astadi posak asigi manungda nanggung haina maming mo thadun lermi madugi simadakta nanggung haribu nupa asina wai kyam si raglami asina maram obna artist na geleng manaka chatuna wari singsi loina haiba horaglami madudagi artist na chithi sita irakpa wai singsi gelem da sum hairami aikhoina tongliba train asida nanggung kaubu nupa ama jauri haribu nupa asina train asigi security system singasi mahak loin semkibani adu mahak asi train asigi mamang thaba sarukta yelamada phajan lere amuksu chithi sita sum hairai aikhoina tongliba compartment asidagi angang kya faduna paisa paiba mi singasina tongliba ahan bagi compartment adu puduna chali adubu karigi puribuno aikhoina mata khangde adubu nakhoina compartment sing adugi thong adubu mathang mathang hangduna engine section phabu laktuna aibu thado haiduna nanggung hairu nupaduna chithide irei hairami numit asigi numidang sida muk train asi tongliba guard khara galunena nupi amana lairabana tongliba compartment si laklami aduga nupi asina inchitem phudoktuna makhoigi wangbagi darka oiba angang sing asida onduna anga amu pugi toromi adudagi angang asigi mapa asina nupi asida sumna hairami aigi chadubu thadok piram hairami adubu nupi asina ding pakhum asunu piraklami nangi nacha asibu thadok pangam le haiduna puduna chakhirami madudagi anga asi mapa asina yamna sauduna mahaki khungub asina nupi asigi makokta thumlami adubu nupi asina di anga asigi mapa asida karimta hairam davida maham stage chakhirami ngahak ler matung damu train asigi CEO mention haribu nupi asina khungum faiduna maham asi laklami amuk sumhana khungum asibu maham asi lerba miusing asina uttuna sumna hairami yengune aikhoi khongna khungum tonglibani aduga koktuna tupi ublibani adubu nakhoi sing asidi khungum asiga chap manaribani masina maram obna nakhoi sing asi yam lairba third class ki miyoini masina maram obna nakhoi di nakhoi gi lebendarum layu hairami amuk sumhang sum hairami ngasai aikhoi gi nupi aduda khumna thonglakiba hanubadu yam thuna faduna mahaku punishment piu hairami masigi matungda mahak lakminariba gar sing asina hairiba nupa asiu faduna mahaki makul asi train asi makul amadagi lithoktuna minute tare thamlami adubu train asi mapal asiti yamna ingmana maram oibna mahaki makul asi iceland on kirami masigi matungda maham asi lakliba guard amana nungthang ama sinaduna nupa asi makul asibudi loina thugairami asina maram oibna maham asi tongliba miyo singsi loina sauninglami amuksu kartesna sumna khalami guard sing asina pariba nongmai sing asibu maru jawbra haina khanduna mahakna guard amagi manaka changchanduna guard asigi nongmai maton asibu mahaki marabarka thamla matungda guard asigi nongmai asigi trigger asibu namba matam asadi nongmai maru amata yawamde asina maram obana cartridge asi thongna lingjen amuk hen henkalaglami asig matungda cartridge ki miyo sing asina maham asi lakliba guard sing asibudi mathang mathang fudun hatoklami masig matungda cartridge ki team asina train asida dum changlakma matam asida mu makhoina compartment thengnarami haiba compartment asida box kya malerami adu box sing sig marakta zona korba nupi macha amasu lerami hairibun nupi macha asi atai kanam toiramde nangum hairibun nupa asigi macha nupi orami adubu nangum hairibun nupa asidi corona sign khangnaba drug asida ngaudu leba miyo moirami adude cartridge nabu nangum sumna hairami nang nai khoi sibu yamna thuna train asigi engine leiriba section phaw pubiyo harami adubu nangum namu cartridge ta sumna hairami aine na khoi sing asibu engine section na puba tarabadi train asigi thong asi mathang mathang hangduna pugudrobani adubu aina train asigi thong ama hangma matamda nang naingonda karna sairiba drug asibu pigidabani hairami masina maram obnam cartridge na ju nagumda sumna hairami hoi nang hairiba singdu loina yarge train asigi thong sing asibu mathang mathang hangduna engine section na chalasi hairami masigi matung nangumna maki khulai sing asibu sinaduna train asigi ahan ma thong asibu hangdoktuna changlami makoina train asigi thong asibu hangdoktuna changlakma matam astadi makoina train asigi mapanda nungsa mangan amadi phamjanru leriba ai sing asi loin urami asina maram obana maham asi leriba lariba myo sing asi yamna harau jarami matam asdong gelemna train asigi mapanda leriba un sing sub jengdura mahang subna khalami sahi tara tare haukraba asi fawbada pithribi gi mapanda leriba un sing asi amata saudokte haina khanu lerami masigi matungda mu makoi sing asina atopa compartment asidong jorko matam astadi makoina numik khuding chariba protein jawba
chocolate sariba asig mahom asi jorlami adude artist na chocolate sariba si karinano haina yengma matam astadi chocolate sariba si atai karimtan oiramde kharam bihari batin siv takhaiduna chocolate siv sabo rami adubu artist na dimu mahana sumna khalami aina hojik mahom asida chocolate sariba miyo singasi chocolate saba jaro na thingjirma tarbadi aigi misal asi loina kaiba tare adubu aigi misal asidi train asigi engine leriba section asi faw sakadabani masina maram mabana ai hojik kadim tawba yadri haiduna mahana muk chatlaga na taw matam asadi trail asida chocolate saramba miyo amana mu artista chocolate asig manungda capsule ma yawi haidun pirami adude artist na haiba capsule su hangtoktuna yengma matam asadi water haina idu lerami haibadi ising haina idu lerami asina maram mabana gelem na haiba cheje asib jengduna artist sum hairami karigidama capsule asig manungda water haina idu leram libno haibadi aikoina train asigi section asida ising singliba compartment asibu akoina passion matarabadi aikoigi miyo sing asina hingba sing amlagani karigi ngamdrubuno haibasu miyo bne hingbada ising darka oi masina maram babana aikoina yamna thuna ising mu sungliba compartment adu chatuna compartment adubu loksal se harami masig mudungdo mu makoi sing asina makha na chatnabagi nangumna train asigi thong asibu hangtongling matam astadi nangungi masanupi asidamu artist na asumna hanglami nakoino matau karamna train asina tonglakibno hairami adubu nangungi masanupi jonanadi artist pako masunu pirami aidi train asida pokhibani aidi pithribi glama asida khong asi amu fawa thengjadri hairami jonagi wa asida tawada artist mo asumna khalami jona asidi karimta khangjadriba angang nupi macha amani haina khalami masigi moitong dom artist na makoi mamangda leriba thong amu bo hangtok kaina tawba matam astadi jonana mo asumna hairami thong asi hangtokino hairami adubu artist nadi thong asi hangtokimna halami masina maram oibana atopa compartment si leramba guard mayam sing asina artist team asiga akan mongda khut thoknarami ngahak ler matung damu makoina khanari maham asida guard abana mic ma paiduna som laurlami aikoina thaudiba train asi haujik New York benchmark hairiba mahamadu yore harami masina maram oibana maham asi leriba guard sing asina mi khanari basi toktuna asum lauduna hairaklami New Year haibadi anoba sahi ma oire makoina karigi anoba sahi ma oire hairibano hairibasu makoina train tonglibasi sahi ma mapung chap chana farduna New York ki benchmark hairiba maham asi jorlibani amuksu makoigi train asina thauba haubasi New York City asigi benchmark hairiba thong asidagi thauba haubo oirami train asina mu anoba sahi gi mu thauba horko matam astadi nangumna mahaki machanupi jona asibu train asigi thono asidagi train asigi mapana tadun leiriba airplane mu yengalami hairiba airplane asi makok kitang urami adubu nangumna mu mahaki machanupi jona da sumna hairami yengu leimaina tadun leiriba airplane asi ngasidagi na chai kyagi mamangdadi unna loina kupsanu leibani adubu hojikti hairiba airplane asi makokta kupsaliba unsing asi saudokpa horaktuna airplane asi loina uba horakle masina takpadi pithribi gi mapanda leiriba unsing asi saudokpa horaklabani masina maram oibana akoi hojik train asi mapanda thoktuna hingbangam lagani hairami tanja asidadi train asi gi CEO oiriba mention haiba nupi asina laktuna maham asi leiriba artist ki miyo sing asi asumna hairami nakoi sing asibu train asi gi makok oiriba Wilford na train asi tonganduna hingalebani adubu nakoina train asi gi ising gi compartment chatuna ising gi compartment asibu loksono karigi pamlebano nakoina karigumba ising compartment asibu lokson batarbadi train asi gi balance asi loina kaiduna train asibu longsangadrubani hairami amuksu mention na maham asi leiriba mahagi guard sing asi asumna hairami guard nakoi sing asina train asi tongliba lairiba mi sing asibu loina hatu hairami mahangna karigi asumna hairibano hairibasu makoigi train asi hauji amamba tanen amagi manung changadrobani adubu guard sing asi night vision loina upoirami masigi matungda hairiba train asina tanen asi manung thokjan matam astadi hairiba guard sing asina mu chaba thakpa phangjadraba mi sing asi matang hatpa horaklami makoigi night vision sing asi sinaduna adu matam astadi train asi maninga tonghoruba mioi khara amana mu maira ka faiduna chendu laklami masig matungda maham asi leiba guard sing asi mu artist ki miyo sing asina matang mu hatpa horaklami matam astadi mason gi guard amubu artist ki miyo sing asina faduna hat lagaina toromi adubu guard asina di mason sumna hairami ai bungto kanbiu hairami adubu mason di guard asi kanbiramde nakal amuramdan mu mason gi guard amana mu angus hairiba artist ki manau pathokasi ufarami matam astadi artist na ma ki manau pasi kansira natraga mason asibu hasira haina khalami
Adubu Curtis-nadi train asigi engine fawba yodaba jadabna maram oibna mahaki manokpa asibu kandabida mention haribu nupi asu farami adubu mahaki manokpa ne haine khanjariba Angus asibudi guard asina hatokhirami masig matungdamu Curtis-na faran thaliba mention asibu makhoi gi team asinung pudu laklami masig matungda mention asibu makhut masa punsanduna Muhammad Sileriba Curtis ki miyo sing asina phuduna asumna hanglami nakhoi fadun sakhiba aikhoi angang sing adu karade lei yamna thuna makhoi gi lefam hairo hairami adudagi mention hariba nupi asinu pakhum asuna piraklami nakhoi angang sing adudi Wilfred hariba train asig mapuduna loina phadun thamlibani hairami adude Curtis rong jamna sauduna mention asumna hairami adu oiba tarabadi nakhoi gi Wilfred hariba train adugi mako adu Muhammad Sileriba jamna thuna kaugula o karigumba kaudaba tarabadi train asigi ising compartment satuna thakna bising sing asibu aine loina thingjengani hairami adubu mention mu pakhum asuna piraklami nangna train asida jawrba ising asi thingjelma tarbasu karimta kanaroi tasenguri train asida phangliba ising asidi Wilfred na leriba engine compartment adudagi ice kyamu sogdonduna ising asi Muhammad se tharakpani adubu nahagna ising asi Muhammad se thingma tarabasu mahangnati engine section aduna ising adu loina sogdolaga phangmanina nanga thingjenbagi karimta kanaro hairami amusu mention na Curtis tasum hairami aina nanga sibu karigumba engine gi section adu faw pupa tarabadi nangna yasibu thadokpigadra hairami adude Curtis na mu pakhum asuna pirami hoi nangna yasibu karigumba nakhoi gi Wilfred na leriba engine section adu faw pupa tarabadi thadokani hairami asina maram bawnu mention na Curtis tasum hairami aina karigumba nanga si pupa tarabadi nanga lakminariba ahal orba Gelem asidi Muhammad Sileriba thamlangadabani hairami numit asigi numidang asinum Gelem na Curtis tasum hairami nangna karigumba engine section adu yoba tarabadi Wilfred hariba nupadu thenagani Wilfred hariba nupadu mabuk chenjana fataba miyoini mana nangonda hairakadaba wai sing adu amada taganu hairami masina maram obana Curtis na ju Gelem da sum hairami hoi nangna hariba sing adu ai loina gyan tare hairami nongala matung damu mention hariba nupi asibu Curtis ki team asina makhul asibu fajanduna Curtis ki miyoi taruk kalona na engine section asi chatnabagi laklami adu matam astadi nangumna engine section chatnabagi thong asi hangtok matam astadi makhoi gi mamangda chana thaknarba fresh orba injang na pi kyamusu tharami madugi sumadakta train asig manungda masing jamlaba nga kyamusu joglami matam astadi Curtis ki lakminariba lairba miyosing asina Muhammad Sileriba liba mawng sing si upada angapkang fawlami masig matung mention na makhoi kichal asida phamalami matam aslo mention na Curtis asum hairami aikhoina train asigi nakalani mutu jogliba nga sing asi masing chap manana fai karigi faribano haribasu train asi thau matamda balance phajana lainabagni hairami masigi matungda Curtis ki lakminariba lairaba miyosing asina sahi 13 ki matungda yamna fresh oiraba sanga bu saw fanglami masigi matungda mention na Muhammad Sileriba chana thaknaba sing asibu chage haina tawba matam astadi Curtis na mention ki makhul asibu faduna Curtis ki team asina sahi 13 chumna chadun lakpa kharambina semba chocolate asibudi mention na chaw hairami adu mention su upai leitabana maram obana Curtis na pirakliba kharambina semba chocolate asibu charami makhoina chana thaknaba sing asi chaw loraga train gi mathangi compartment si joroklami adu hairiba compartment asiladi laiklesu hairaba paisa pairaba musingi angang kyamu lairik tamnu lerami angang sing asina laik tamli matam astadi oja asina angang sing asina sum taklami train asigi mapu oriba Wilfred hariba nupa asi yamna faba miyoini Wilfred na maram oibana nakhoi sing asi Muhammad Sileriba hingba ngamlibani hairami amuksu oja asina angang sing asina sum hairami akhoina tongliba train asigi ahum suba compartment na tongliba lairiba miyo sing asidi yamna fatraba miyo ngatani haiduna machin thidunu hairami asig matungda Tania amadi nupa mana makhoi gi fadun pukhiba angang sing asi photo asibu Muhammad Sileriba angang sing asida yenganduna sum hairami nakhoina photo asu uriba angang sing si ubra hairami adubu angang nupa amsam hagotuna sum haraglami makhoi ani asidi train asigi maning asite pudun laktuna train asigi mamangda pudun sarki hairami matam astadi makhoi gi train asi ching amagi manaka thorami hairiba ching asigi mapanda miyo kyamubu ice onduna sidun lerami tasengmudi miyo sing asi mamangi chahida train asiri chongthaduna lehaubu miyo ngata oirami adubu oja asina muk sarta sing asum hairami yengune train asing mapanda siriba miyo sing asina koi urabra karigumba akhoi gi train asing engine asi mutkiba tarbadi akhoi sing asisu makhoina siriba asigumna sigidrubani asina maram obana akhoina tongliba train asi akhoi yumangni haina khalngadabani hairami
Matam masitadi mahom masida nupa amana yerum kya portuna jerum kya mo bu angang sing sti jentholami madu gi simrakta nupa asina yerum jarba polang amubu oja nupi sida pirami masig matung da hairibu nupa asina isingi compartment si chatuna lairibu myo sing asida jerum kya mo piraga hana toromi adudi lairibu myo sing asina mo nupa asa sumna hairami yerum sing asibu lairibara hairami adudi jerum pudon lakliba nupa asina mahom asileramba lairibu myo sing asida sumna hairami Nakoina chaba thakwa phangdaba posai kyamu train asira leiri haiduna mahangna jirum pudun lakliba trolley asig manungdagi nomoyam puthokuna maham asi lakliba laira pumyo singsu mathang halami nakal amurom dasu mu oza asina maki polang asig manungdagi nomoyam lakthokuna cartis ke lakminaba myo kyamu cha hatoklami matam astati cartis na makoi train asig manung jawrba cctv sta loina ubangamlami makoi ke lakminaba gelem hairiba hal asibu Isingi compartment thamlamba du train asida tongliba yamna fatraba guard Franco hairibu nupa asina nomina kaptuna hatoklami asina maram mawna cartis na asumna khalami aina mohamasta hingdun leribasi gelem gi support makade hinglibani adu bahojik ai upayamda laitre haina khanduna mahana yamna sawduna mahana paibu nomaya sina mention asibuchu nomina kaptuna halami asig matungda mo cartis timasina makata na lakoma tamasida train asig manungda paisa paibu music sin leram libasi Sangpakpam hospital swimming pool na singba kya malerami madugi samatakta mahom asilerima myo singasina bar sida corona sign khangnaba drug singasibu loina chaduna makoi masa singasi loina pangthadu lerami masig matungda nangumna thonga mo hangaina tawuma tamastadi makoina tongliba train gi daba asida franco gi timasina laktuna cartis gi timasibu mathang hat pa horalami masina maram mobana mo cartis ramna sawduna franco hairu nupa asiu mahom asta hatoklami Masig matungda Taniana sidringi mata masida mahaki machanupagi mahangna jekcha photo asibu cartis ta jenganduna sumna hairami nangna aigi chanupa sub thiduna amukta hinganbiu hairami masig matungda cartis nangum amadi mahaki machanupi jonagalena asum lako mata mastadi makhoi mamangda party tongnu lerami mata mastadi nangum amadi jonana maham masida tadun leriba corner sariba drug singa sibloina khunjalami masig matungda makhoi ahumna train asigi engine section asib jorolami makoina engine section asi jorong matung asida cartis na engine gi thong asib hangtok kaina toromi adu hangtok pading ngamlamdi masina maram mabana mahak asi yamna sawnglami masig matung dam nangumna mahaki masara jawriba churup amabu cartis ta pirami adure cartis na churup asi thaktuna nangum da sumna haraglami aina train asida mato karam lakhibuno haibdu nangonda haigi ngasidagina sai 13 ki mamangda hairiba train asigi ahum suba compartment da Aikoi lairiba miyosing asub loina namchalami adu matam aduda aikoi gi chana thaknaba amata pijaramde masina maram mobana aikoina train adugi manungda aikoi masen amana mabu hatong aduna chadu lai amusu cartisna nangumda sumna hairami aina anga mabu chana bagi anga amagi mama do hatok tuna aina anga adu sai hairami amusu mahangna sumna hairami aikoi gi lakminaba han gelemna aikoi gi lakminaba miyo kya gi makut makong kakthatuna aikoi ga tongmina dun lakpa angang sing aduda pijai Karigi pijari bano haribasu angang singadu hingnabigni hairami masig matung damu cartisna nangumda sumna hairami nangna yamathuna train asigi engine asigi thong asub hangto hairami adubu nangumna di mahangna pudun lakhiba corona hariba drug sing asibu cartis ta utuna sumna hairami aina poragliba drug asi drug kitang nate hariba drug asi bomb ina season of sujai masina maram mobana aikoina train asigi engine gi thong asi hangto pagi mahutta train asigi mapana thokna bagi thong asi dai koina Hairiba drug asibu napsanduna pokhainduna train sing mapan thokisi kari gaina thokse hairibu no hairiba su aikoi gi pichribi lemai da leiriba unsing asi mahi loina langthokpa haure masina maram mobana aikoina train sing mapan thoktuna hingmangam lagani hairami adubu cartis na dim nangum da sun hairami nangna drug myamna chasanduna nangna mathomang khangda wa kari gi nganglibu no hairami tanja asirati train gi engine section gi thong asibu hangtoktuna wilfer gi secretary nupi mana thoktuna Mahana pariba nomaya sina nangumna kalami masig matungda cartis asibudi nomaya sinamduna wilfer ki marakta pudun chakhirami cartis namu wilfer ki marakta jo mata masdati wilfer na noktuna cartis asum naraglami ngasi fawbada sai 10 nipangi matung asida aig engine section asi jorpa miyosi atai kanamta nate nang kitani adubu aina sai 3 nipang khudingi train asig manungda miyo kya halalibani train asida tongliba miyosing siu yamdana bagi amuk sumangna cartis asum nairami Nang laminaramba gilem hairiba haladu aigi puna thabak tawminarami adubu aina thabak sing asi tawsiabda mahana yakide
masina maram mobana mahakti mahom mistake thadokuna nangi lemina kebani aduga musu Wilframna Curtis sum hairami hojikti aina train si thongnu laklibasi sahi asuk jamchalagle madugi sumlakta aidi ahal oisale asina maram mobana hariba train si aina control tawba ngamlaroi ngasi hariba numit asidagi nangna control tawro hairami matam asdadi nangungi machanupi Jonah asi Wilfred ki marak laklami mahangna mahom asi jorko matam asdadi mahangna makhong neliba sig makada kariguma khon kharabu taraglami asina maram moibana Curtis ta kauduna sum hairami aini leiriba sig makada kanam kharabu leibu mali haiduna makoina train asira thariba tiles sibu hangtok matam asdadi train asigi engine asigi manungda Wilfred na fadun chakiba angang sing asibu train asigi engine asibu semanduna thabak tahonbo oirami masina maram moibana Curtis asi yamna sawromi adubu Wilfred na di Curtis tong asum hairaglami aina angang sing asi train asigi engine asida kari hablibuno hairabadi train asi sahi yamana maram moibana train asigi engine kyam jaraktre adubu hairiba angang sing asina yadraba train engine part asi makun mahut sinur thabak tawlibine hairami masig matungda Curtis asi yamna sawduna Wilfred asibu hatle gaina toromi adubu nakal amoromdana muk Jonah na mahana pudu lakliba bom asibudi train asida napsanduna mahana Curtis tagi maket logduna bom asibu chukhalami masig matungda bom asibu pokhaiduna makoina tongdu lakliba train asibu matek teklami masig matungda teklaba train asigi manungdagi Jonah amadi Timmy hairiba nupa macha asibu hingduna train asidagi thoktu laklami makoina thoktu lakka matam asdadi makoi mamangda yamna lapa mahamda ungi marakta leiba so mamu urami masina maram moibana makoini na sumna khalami akoini su mahom asida hingma ngamlagani haina khalami tasingmadi hairiba movie asi aikoigi taiba miyobada base tokduna chembani matau karam seblimna hairiba su aikoigi sangsara asida lairaba amadi ina khumba kyamu tongan lei madugi smatakta lairaba miyo kyamana makoi punsi sibu nungainabagi honagana lakuma tamasida paisa pairiba miyo kyamana namthadun thamlibani sinasi ulaga movie asi garo boirami mayana movie sub nungai biraba tarbadi channel su chungchoi jodana subscribe tobiramu